minutos. Cuatro minutos. Continúa Pablo Felipe en punta. Luis Quintero segundo. Juan Diego tercero. Felipe Salazar cuarto. Daniel quinto. Juan José sexto. Felipe Navarrete séptimo. ¡Vamos, vamos! 4:40. Luis Quintero sube a primera posición, Pablo Felipe segundo, Daniel Montoya tercero, Felipe Salazar cuarto, Juan Diego quinto. Juan José sexto, Navarrete séptimo, 6:10. Señores, 6:40.
posición, Daniel segundo, Pablo Felipe tercero, Felipe Salazar cuarto, Juan José quinto, Juan Diego sexto, Felipe Navarrete séptimo, 8-10, 8-10. ¡Vivo, Daniel, vivo! ¡Tiempo! ¡Tiempo! 9 minutos, Luis Quintero continúa en punta, Pablo Felipe pasó a segundo, Daniel tercero, Juan José cuarto, Felipe Salazar quinto, Juan Diego Silva sexto, Felipe Navarrete séptimo. 9-20, 9-20. Mía, fue mía. 10-20. ¡Vamos, concentrados! 10-40, señores, Luis Quintero en punta, Pablo Felipe segundo, Daniel tercero, Juan José Tuya cuarto, Felipe Salazar quinto, Juan Diego sexto, Felipe Navarrete séptimo, 11 minutos. Esa piedrota, quiten esa piedra. Once cuarenta. Mejor tiempo empiezas al momento es 41-0-10 por Felipe Navarrete. Doce minutos. $12.50.
Se mantienen las posiciones. Luis Quintero, primera posición, 16 cuenta. Daniel segundo también con 16. Pablo Felipe tercero con un número de vueltas. Juan José cuarto. Felipe Salazar quinto. Juan Diego sexto. Felipe Navarrete séptimo. 13-20, 13-20. Que la próxima válida. Julián, hágale este. 15-40, 15-40. Rápido. 16 minutos cumplidos, señores, 16 minutos cumplidos. 18.
Daniel, tiempo. 18-10. Hágale, Daniel, Daniel. 18-40, señores, Luis Quintero en primera posición, Pablo Felipe segundo, Daniel Montoya tercero, Felipe Salazar cuarto, Juan Diego Silva quinto, Felipe Navarrete sexto, Juan José séptimo. Señores, 19-30. Tan rápido. Jaime, ¿qué? Tan rápido. Ya la última para ir hasta el final. 20 minutos, 20 minutos. César, voy en la próxima. Hasta el final. Marica. Julio. Julio va a atacar. 20-20. Juan, marcha. Señores, 20-40, Luis Quintero, primera posición, Pablo Felipe, segundo. A 25 minutos, señores, a 25. Señores, 21-20. La comunidad la Villa presenta Posiciones. Posiciones. Minutos, señores, 22 minutos. Restantes. Posiciones. $22.30, señores, continúa Luis Quintero en primera posición, seguido por Daniel, tercero Pablo Felipe, cuarto Felipe Salazar, quinto Juan Diego, sexto Felipe Navarrete, séptimo Juan José. Todavía estoy tan lejos, weón. Ahorita se varan 3 carros, tranquilos.
3:30. ¡Ey! Señores, resta uno, resta uno. Veinticuatro treinta, señores. Nos acercamos al final y a la premiación de esta segunda válida campeonato regional independiente. ¡Ay! ¡Ay! Señores, últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Finaliza Luis Quintero primero, Daniel Montoya segundo, Felipe Navarrete quinto, Felipe tercero, Juan Diego sexto y Felipe Salazar Se me acabó, cuarto. se me apagó la